Mushumo wo fhela mukalaha. Vicious 6 zwino i na muṅwe murangaphanḓa muswa. Ni vhuye khamusi no no ita zwiṅwe zwithu zwa khwine. Nṋe ndi khou ṱoḓa u vha a super villain. Asron, Asron, ndi khou amba ngoho, u amba ngoho Keshi. A thi khou ṱoḓa u fhira kha vheo, ni songo zwi ita. Ndi Dokotela Nefario. Zwo. Ndi tshifhinga tsha murafho muswa. Ni nga vha ni khou ḓivhudzisa uri ndi mini. Yo vhifha, vhonani. Ani na. Wow, hu tonga muthu ane a vha ne wela zwiḽiwani. U tonga thuntshiwa nga tshiṅwe tshithu hanefha. Haningei kha yeneiḽa volcano ye nda feka hone lufu. Uri ni na iṅwe-vho idea tshelede ine heyi bannga ya khou investor kha ini guroi. Ndi naḽo, ndi na tombo. Nda dzhia ṅwedzi nda dzula kha toilet mini. Zwino ni a shuma? Ndi khou amba uri ndi a zwi ḓivha uri a ni shumi. A ḓo ita zwiṅwe zwithu. U ḽa noṱhe, ni a zwi ḓivha uri u ḓo itani. Ndi khou apuḽaya loan ya dzi villain nga dzina ḽo uri Victor. Ende TTF. Musi ndi tshi fhedza ngae u ḓo vha a khou nduvhelela ndi zwi vhona. Vho ita vha khou shumisa vairasi ya u fhedzisela. Riṋe vho Anti-Villain League, tshiimiswa tshihulwanesa tsha u lwa na vhugevhenga shango ḽoṱhe nga vhuphara.